Debemos trabajar todos para dejar este mundo mejor de como lo encontramos. Bienvenidos a esta aventura con el señor Anubis y conmigo. Hoy, pues bueno, más que nada nos estamos preparando para correr un medio maratón trial, Anubis y yo, y pues queremos grabar un poco la aventura y cómo nos vamos preparando. Esta ya sería nuestra tercera carrera juntos. En nivel Coyoacán tenemos un segundo lugar y en la delegación Cuauhtémoc tenemos el primer lugar. Han sido competencias de distancias cortas, pero pues vimos esta opción de correr un medio maratón por el bosque juntos y pues decidimos tomarla y se me hizo interesante, entretenido grabarla y para ver hasta dónde llegamos. Y pues verdaderamente la intención es ganar los dos y pues divertirnos, ¿sabes? Al final de cuentas esa es la idea de todo esto. Y también espero pues, que quizá a alguien le sirvan alguno de los tips o lo que yo hago con mi perro para que así puedan correr con los suyos. Y pues nada, síganos. Hoy nos tocan correr 10 kilómetros. La verdad yo he querido llevarlo de a poco, aunque sí suelo hacer ejercicio con él, no siempre, verdaderamente tengo la chance, y aunque el perro esté entrenado y es fuerte, pues tampoco le voy a meter los 21 kilómetros de cajón, ¿saben? La idea es llevarlo poco a poco, así como también yo, porque verdaderamente yo no soy corredor, yo me dedico a otras cosas, y pues nada, verdaderamente ver hasta dónde llevamos esto y poder ganar. Begging you to put your loving hand out, baby. I'm begging you to put your loving hand out, darling. I'm begging you to put your loving hand out, baby. I'm begging you to put your loving hand out, darling. Importante es que mínimo Anubis y mis perros siempre empiezan muy rápido. O sea, lo que quiero es prepararlo para que aguante, porque verdaderamente pues no va a aguantar el mismo paso, tanto él como yo. Así que le voy a llevarlo y que pues claro, los dos aguantemos. En este punto llevamos más de la mitad de lo que hoy toca, 0 kilómetros con Anubis, pero si se pueden dar cuenta, el perro ya el mismo ritmo que yo. Él va en lo suyo, yo en lo mío, y pues al final de cuentas no nos estorbamos. Sin problema yo puedo ir en lo mío, moverme de un lado a otro, y él se vuelve una extensión mía. Y claro, también tengo lista para cualquier cosa, pero ya vamos, paso a pasito, día a día. Bueno, pues creo que por hoy logramos el acomedido, el chavo y yo. Vamos paso a pasito, pues al final de cuentas ahora sí que ni yo ni él podemos exigirnos tanto en este punto, pero pues al final de cuentas los dos entrenamos y pues desde hace rato ya tengo tiempo con él y andamos de arriba para abajo juntos, y pues nada, verdaderamente esperamos sacar un buen resultado, y qué mejor que seguir compitiendo con él y veamos qué nos depara el futuro. Pero bueno, si quieren ver nuestra aventura, por aquí estaremos, y pues nos queda mucho por delante, no tan solo digo corriendo, sino también yo digo que nos podemos adentrar a nuevas cosas, este muchachón y yo juntos. Hasta luego.